pona ni hasuhuto paparndo punga panakobak rak dohok borunami. Di nalaw mangodasi hami di damang nong sarbatoni amang pulot buyon. Amang patinami asatung di patuak Tuhan. Tobina do huasona tutonga-tonga di lolonon nak tubagasan borunami. Alani adu-aduhom maju amang tamata na bertua di bata. Gabi. Magate mamang padinami nunga di dua-dua kota mata na bertua di bata. Tangi mamata di bata dioloi maya dua dumi. Langsung di batotok kami berbagi dua namang raja nami padinama lo. Adu-aduhom maju mata raja inata soribada ati kadongan non orang lobi tertor nami asatung manak nasida lau mangapul-apul hami adu-adu hamba jangan magate ma raja nami padde nama loh mengatuk takaso nama loy hami di bagiduan nami alani di hamuna saluhut na raja nami terlebih di hula-hula nami asa bulan nami mau atas nami alani amang pate nama lo Gabi. siatur ninna mula-mula tu siatur mula topa dinong rindik kami jong paparendo bunga panakoba lamang adasi lamang nausor matuaw bahan mani hami kodang mula-mula alelos padung matu kodak soba. Di tahan suhuton asa takasan lo tabuak to di kontak tahun malam mahita mamakitiki di nama ngalia titanon singkat mata bain pemamer tiki date di raja ni pada nami amang nama lo mengajar doa nak kayak pagi doa nami di kodang mula-mula do di kodang soba bahan mati hami kodang liat atun liat perhorasa panggabian di hami saruna pepandau bunga pandak tobak terlebih mah di peparan damang perbusisa secara khusus di peparan di damang opula buyo mamang
lihat orang so tago kita torta di hasahatan do si tio di hamuna baru nami saluhuna arsa panotoran demi kita ati kadok si dohonom muna ati bahama gido godak kamuna bahu pasata itu hamu miko Mano bangu hamuna rajai hula-hulanan saluna dukoni mangaliat mahami sangsoni manang dihamu amang hula-hulat ta pitot tamang gondak soba lasing som mahita roh manganopi rajai hula-hulat ta saya perjongjoak kami borunya sultan pitot nami magodang nami asa baik kamu magodang soba asal bahami rajai hula-hula nami dapat tikyon songoni mahele-hele panggilan nami
muna sa na boru nami, hela nami, na boru nami ang boru nami, rojak kabir nami, bibir nami. Moliate maka live, moliate maka ito. Di las ni rohamu, madobahami, tuksanga bohami, di rohamu, di baik kamu. Di rohamu manobahami, polado, mardongan, hebeng, tangan nami, berbunga-bunga, di baik kamu na alani. Martanyang mahami ka mata di bata asa gabi mana mula di balian sinu pinahamuna di huta toras na mahamu kamang boronami na boronami botonami lain nami nang kabire nami sa luhut na pakkarin na bangiton so na odok na kanina nakalay molo tulos di hararo mong nepe nakadiku sabi hami hamu di oleh itu martanyang nami tugabi na toras na mahamu kalay nami botonami sa luhut na alay molo tukurak puas na pedo hamu marokas kaya kami do betikala apala satu kinari haro pahamu mah asa tu puas alai balo mamu mak ketiki marokas serat na bawa kabor nami nani ban marihami sitio-tio los padumu ma tu hasahatan Gabi. Dihamuna paparan niroku bola nasusun nami Maulate mak dihamuna hahanami salu na dihita na magdobatu anatik ko si pandohami raja nami dihita na maghamarang Besok kita marang-marangnya mulai sa tanggal 10 laban sa laban abol inarohan namin mga di haroon namin madugtakas doa kay nata sa ibadah asa dihatay na uli dihatay na rin takas mah dibawa susah. Tumakasan ko jok kola. Takas raja menukun. Takas dona kami marbuah. Iya buah raja nami ima. Nau marujungolu na tuto namion. Ima na takas ta baru-baru postang di belas tikyon. Iya, manukku para dai ima ada las ima nang buana molade gabisa horas. Gaya mazal horas. Ginong takas sa mga marbubuha ko ng suuk na. Nang matodolo ma ima amat ka opulapoy dulyo. Dari akan salto. Jala tungod dari na uli, dari na rin gano'n. Bisinar hamuda na maranapan martar na bidang. Lulun na mataraza doon at tasang ipada. Dalam mo mangino paso-paso sa namata na martua di bata marhintay hita na marhamarang ilok na tutua ang gawa na suot namin marutuk sa dami hami sondeo na dang berdua sondeo tua madok hata pas-pasan itu hamuna jal hamuma akan nuri na rin kan marhintay tayang namin hita na marhamarang di budian ni opula buyon jal takas lok tuday ho kami ama iya po parang na 40 halak ali umur ibana ngamar jalan 81 mula ma dituhan ka mulu umuri ngatong basa-basa di salo opulapwe dulyo alay habi hawang martanya mata-mata na martua ribata asa ditambay di hamu hagabiyon di situ anak di situ luhur asa tuan anak mana tuan anak tua bor mana tua bor jara takasi bang mula sa tunosor matua pakari na mangiyo dia kamu para ni dodo dia kabar sekolah bersama Tuhan dia habis tara nang habis suwon nasa Tuhan asal totoo mataba-taba las ni rohamuna memuji Tuhan pakari na mangiyo maro tu ano di para ni dodo di nalamau lu kabar karizuan di lutong ma di basu tuang ma di batong makadala di barkarizon na tama tuaka ari nanengro jangan luhur nama song nerong netutu asa hora sumali hamu pardiladdalan mangamu manak partiga-tiga gabi makanan ulang hamunak pangulang di tapah di batama di hamu nak kapangkat dakkan marpangkat 17 asa luhur nama bang song hati netutuang asa bitang manarolis tobun asumor durut nama perbatuan kita nama tematan martua di batang di budian nih opula budolyo ito mas libatawa di hamu anak rilis bordoro gamu satu nasar mati matutu asa masih kabeto ma sudah sebelum nabasa lo mata na martua di batang di dia mi hamu salun na marhawarang dui ma
Poparin o pulang pulo. Dewata mak yang guna maror. Matuto. Inarona memang ando pehu basi pulhami dok marhidup pasa ala adong bok kamu disok dok sesuai nak ingat buah si sakam mama asa hodas nami jo Gabi raja nami. amang permusik nami asa hijab turma mula-mula yang satu mula kopang bamba ni hami mula-mula las kodong adong sopa adul humpa Tuhan namin bama ni hami kodang leti asa tung lihat pagkabiyan baharasa di bawaran ni opula budulyon bama bang kodang leti langsung mereka masih
Bila kau para suruhan namin, ranggiak ma, sikat na satu hat na matalamu, marhito, tu gabi na mananula muna, tu sinura na papanang muna, di tabari bata madihamu akapatarian na tama, tu akang ari nanayngro. Matutup. Lasoni mano, nono namin amang, banan suhut, Grabe Raja Nami. jala tarunot naman nung amata, nasa rumah doon, tu para dia na pasatok kinani, ima tu lagi, batu masusu, pri marlapis, asang dia batu tu, marhite, tangyang namin, barazut namin, gitu masuk debata dia mau marlapis manang hagabi, Matutup Raja Nami. masusu manang dari hamora dia mau, asa pir manang to dimuna, asa horas sama dari bona basogit, horas mana di taro paserahan, asa buhan namin makso nero minatua, asa sahak masulu, sahak matuwatian, nung asahat hoda si hami, amatan na sormato, basa amatan na matua di batan, dihamu sa luna, papara ni dokpong, luwi ma, opula puyo, dito sa di batan ma dihamu, sahak amo horas, sa rumah jala gabi. Siro ko tumahami ang gya. Inurahan namin, amang parusin kami. Sa tinamang nagtilo, binatu pamahatan, bang niya studio, pero ito sa hata. Hamu pariwak narong di hutaw. Ala na dolo hutak. Dan boy huruf yang berhubas. Iparsar betuan di ulat tahun. Walau tegurang mah hamu siap ka pariwakku. Amang udakku. Na perjoro perdoja-doja paturehon ulauni di hutaw. Soalnya matakku hamu di perjoro. Abak kuruk kakak. Jadi di hamu raja di hula-hula nami. Grabe Abang Boro. Hidup na dua-dua, molosar na dua-dua sa ngonong gajah umurna. Tangyang dito at teribata, tangyang nami geleng muna daw tahit kita sudah mertamia. Gajah umur nilawan bulu-bulu sadar tahun nate. Iya daw Abang Boro. Iya Bang. Jadi mula tema di hamu masudia kalay nabi raja ni ula-ula nami. Belganya ting rumah, belgam mati yang disopo. Matutup. Agak jang umur ni raja ni hula-hulaon, agak jangan mahamu napuri sa. Matutup Abang Boro. Sadanay raja nami dan namu mudayaw. Balias may hakamu do jalak kupoda. Sadanay molo metuan na dua-dua sa puri do bereng. Molo na mangolu sa jole, molo na mangolu sa puri maberengon. Angko na marutunggolu sa puri maberengon. So ni dok na risi. Dong sa tarunan non huingan na persadok kinani layon. Ikudus marhamur aja ni hula-hula na. Grabe Abang Boro. Jadi ay udah nami sa ngosir sa ngonon. Jujurin na mula niya rakabon bonus may mula na toropon. Namar hamarangi patang marsi jujuran. Walorong nasala na sa halak ni buwang may aha. Di bolok kembali binangani akan nasalay. Jadi songon ima akan itu hutan nami. Walau makatai, walau songon sorbe dua. Akin, kumiging orang akan pas-pas di tasyak hula-hula ta. Langsung ani hamu hula-hula nami. Dokonok kumasuk pas dua, hobuk do japulan ipipas samara. Pasu-pasu ni hula-hula ta non lenot tatu saluna. Tarlibomi mau hula-hula nami. Pitu sutuk batu ite saramara. Matutup. Jadi songon ima raja nami hatan ajepin awe basat kami. Bagajak kuben no kataku gawe mo na pasapasan mo kamu rumah mas-masaw. Jadi songoni matulang di hamu nakatulak kututurang martulak songoni marpariban malulubi ataki magalubi pasaria kono nahurang pe mangurang isahay may tasalugna. Sinubo di mahamsan sima doan iboru malati hatay hatataban pasang dua on sonima jolo pangiduan sa kami Rajani Boromuna Salhukna Malati. Grabe Abang Boro. Pagino makutang. Jadi sonima amang pandenami Gabi Bang Gabi. di son naik mangodasi na dua kami songon ganti dia tung nami ban majo di hami amang na kompartisi Malati.
masih dari Roma itu tidak kamu dalam diri urat nagok sudah nomor susun tri nomor lapis bersama tentu di batari hamun atau hobi hamun kalau di basang soal kota penonton di tahun dalam itu udah kita sangat kamu untuk tuan marhi tidak nagok gok madhiam paksa dia gok mapangarasan matur ada zanami pusdihan magarion marsusun na kamuraon inorhon ng doon kasalarion oras sang selalu kapapak na tubon maksang haluhuk na kung nami kang pasan ng putas dulu atau harus pang may patulog asi maruhan di batani ham pekpeng mau sorma tua bahiring ring anak pato kutukon ni pahupo matur zanami magutu hami ito ng goli tu hami ito ni sisama paulang oras dalagabi hamu natinggal di mo na pasungit oras dalagabi toktong pagpar na tutok natinggal di pangaratoan matur zanami Matutu sa sulu masatu baktian saat nom razok tabat tunga pasatok kinani dulu kok natipu tubatu napir hik na masusu sudah hamu sa sutok tumuluk parana sahat na horas dalagabi matur zanami nama rotanya kirudi matur dokter ay matur zanami Atana itu hata alarong bulan kita kamu di sombong namora amang nama lo nami Gabi. asal muda gabi marmula horas dan dia orang melihat kota muda mas nabur masuk ke maksud asal dia panggabian dia perhorasan isbi orang yang harus untuk mobil ke paparan itu baik kamu dihan kotang dia semua teman Alani amang raja nami pada nama lo. Gabi man gabi. Natakas dong jong hahanami dot akam ginami lama na ngakap kami. Bama jo di hami godak sompa tu hahanami bakodang sabi-sabi tuang ginami. Padung mak ay nama lo.
buat saya kasih bertumbuhan di batang di ham masih kak mai di hamuna jaga di batang di ham pas sudah bulan 14 ko hamuna kaya kapan kak di hamu dak kapan kare yo potong jaga di batang pas samota tuan oleh don pas wasun dengan tamat ku di batang dagok nama hartu dia dapat dirubian oras samuna pasatong ibas na menabda Matuturo. mau damang nabaru nami damang manihani asahat aku setuju. Mangido ham joro pamuna nasro hamuna uliro hantor dimuna saham atau pas-pas menggudak magdaro hamuna sona madhiti perdoni bapak modal gabi manggabi dua satu dua gabi raja di kembali merupakan membuka doa saja digokon don diguruna mana sopan siapus pirohanan Dina menunjukkan kami di kata saya dapat kami dasar durongan kebijakan ini kami tak sering mahamu pada dulu doa cabang kami dapat kami. Hei matutu. Ya boleh ada mati tu hakta, boleh ada mana kamu na bonani hasil kami dulu na di paparan itu. Di siaran kok kamu na ungahamukan dia dapat pas do Maninar hamna, tidak terkuatkan di hari dahulu di bulan yang dahulu. Dia akan kasih pilihan dijujurkan ini nak jodoh, masai gudang hamna, koparan ini jodoh. Jangan nunggu siap nunggu tahu lah. 21 tahun. 21 tahun. Baca ini kata. Dan lu mau di hamna, koparan ini jodoh. Langkia emak dilihat di mata habis suhut di kemudian di itu asal tong kepanggilan nami tuhamna marsyada di rohamna di kemudian di itu mau lebih hamung di pasirahan tetap kau dalam kang yang nami hamna asal agian dalam kita bayi mata parno pamuna di hati suhut yang tidak sekarang nak nasahat ni di mata aku hamna. Mulai tu ngarok pihak na dipakai dia pemerintah. Kang tiap matong. Lap tidak baik di mata. Pasu-pasu naik di hamna di pujian ni itu. Hei matutu. Biasa lain yang kamang bona dengan suton kami. Lihat pasu-pasu pasudanan baru kali mata. Asapin mapok di bahu-bahu mai kata. Bahasa mata nama tua di mata. Iri mato di lujuman lo patang. Hei matutu. Matutu asima lo hani di mata. Pioloi manak kang yang ngar. Asa upabahan masonilo tidak dua-dua. Asa bintang naru muris itu pun nak orang masih notang lagi. Di kemudian tidak dua. Aku minak tu di hamma. Di masa di mata ma anak ini berterus mengamuna mainkan batu. Hei matutu. Ada tak macam sahat lakukan. Mengasah tu pasal kami. Dan yang enam sudah panggilan enam di kata. Lihat kita bangun orang dalam kita. Hei matutu. Jalan dia ke Bonayon tu kami. Aspek kami bertemu ada hubungan. Apa-apa pas 2 minit kita. Dia ada upah hari ini. Gabi raja nang. Bagi dia makan nang. Gabi manggabi. Asal tidak nak tua jatuh mula-mula main nasihat. Lama dihan kodang mula-mula. Padung maku siapa-siapa. Ang tiap nama ulaga kasi ipaparan ini itu. Dia siapa ni mangidor tehan kamu lapar. Gabi. Asa mangaliat kamu. Asa lihat panggalian. Dia parhorasa. Ipaparan dia kau nak kenal. Terlupa mati dong asa perangan. Hasil. Kacang mah.
diberikan juang nami. Unang maberi kamu na haroro nami, ala na maghalangan na kaurin beri kadukan nami dong atak. Alay postur hanami, ay kon tangyang do dalan na. Banon muna, banon nami ay sanggit sa tamat to tulabong na dito Tuhan Yesus. Dang na mga roy sangap ni hamu pamuro ni hasuton. Dihamurikan juang nami, bantuan nami do hamuna lau mabuan da mangon tingana pas satu kinang. Gabi emang. Songon sian hami PBB sa tapot do ranting si borong-borong na hadir saunari. Di majolo hata sian hami turikan juang nami naruwa sian Pulau Jawa mulai tema di nasida. Di ketemu doa minto. Oh, suruh habis to, suruh habis to. Disuruh kami itu doh eda. Tuma sa lungot rohan namin, di ba hurat itulang namin yun. Ala tulang namin yun. Natutok na mga lepo na di hami. Ang kaparburuan na beren na di pakat. Selamat jalan matulang. Sa mahoti nga na ni Surgo hasonangan ni. Muli hati mga siya kami buru na itabay ito ma. Molo sendiri sesepuh wala diri na doa ko lumundor aku lumod di tulangon jujur apa cupang do tulangon di tarutung jadi dia maka tulanan iba riban iba sa luna turuan berbuka cita alay si donon nami lumod di tulangon sokong dabi gotap ngata terus ko dalajuton dan dia manyan ibun itu bakon roakan na uli roakan na dinggan merus roha mula merperwato tu bakon sumir setuju menurut nami bangkot na madundung matu pidu na jagar sapu mata na lumun romak kana jagar Matutup. tutima atay tat beban Mulate mataro ito taparing nagkasay alat dia berbintari na binggan. Dalam apa tulang dengan apa satu kirani Tuhanmu tulang nami opung nami so memang terlepas tani rosya pakat jami mak noparni leburu manangi kamu opatar lubeturi Gabi rosya emang. pakat Gabi emang. so nope tulang opung do akalay ngiba parro nami behama so ngime johoroa lasmarong majak kami imasinon nami tulay tutulang do akatinang bal imasinon nami mula dong ulun nami napos torohan nami manang naiseng wanon mulubuhi hujalo mana murhen pemwanon Gabi emang. Ini sana ulat tulang ordope ada nggak juta kala tulang sepakat naisinon tulang deh iba tulang pakai lima tutu rodo kami sepakat kira kamu romuna kurasa mang na 3 bulan na lewat deh na sinaja pa Jepang do amangon ala kebetulan dijabu ni apala pariban na di jadi pa Jepang do kami do amangon saya adong do margora di amangon madokot tu kami iko pa Jepang do hamu korodo na perpakat tu sini na jadi dilului paribana mau dilului mau bisa ada pesta di beng awala kebetulan au sama madokot kata ito biro ko mato iko pa Jepang rin ang maapain na lao mahang udah poti kami ma amangon jadi mama upikir kami saya terharu kami di amangon na sengaja madako di Kopajumpa kami do tibana ima mungkin perpisahan kami tu amangon di titingo luna jadi sian kami o pamoromu na itu so padok ni bagas partai na kiningan harap doroan kami mula dong akay diulaon haduan na toong buhay hamu akay ito Oh, sama hapur. Oh, sama jadi tung peso ano paronanya kita labat alanya ka situasi do. Jadi upah pungahami do songon nabuy terbaik kami songon na kanikol-nikol ito di parborhat ni Amangon. Jadi na posturuhan namin noon na inggam na itara pataruhon Amangon tingala pa sa kinani. Memang tutuloy mula do ulaw ni Amangon do na tos bidahami.
Jadi pos maruhan nami itu juluan non mula dong akau laut itu boy maya kay tok kudisonate ito. Jadi tumpe songonon nakiningan paro nami dalas maruhan muna. Jadi ano ko kami mahujungihan mahata nami di paglawan niya mangon. Selamat jalan maliho amang. Selamat tinggal malihami. Rodo hami siap pakat tumpe songono paro nami ba ras maruhan muna. Songoni masih dokonon nami mardongan mauliate. Mauliate ma diha Baik muna. kamu maju musiki sa otik para musika.